Come on. So my brother and my sister, before we turn our class, let's open our class by praying together. Sebelum kita mulai kelas, kita berdoa dulu. Okay, finish. Hello everyone. Okay, how are you today, guys? How are you today? Oh, nggak ada yang bales sih. Teman-teman. I'm fine, thank you. Kok nggak ada yang jawab sih? Kenapa nih? I'm fine, thank you. Oke. Cuma 2 aja ya, yang lain nggak apa-apa lah. Oke. Okay guys, now let's jump to the next topic. What is our topic today? Apa nih tema kita hari ini teman-teman? What is our topic today? Past experience. Okay, it's about past experience. Okay, what is past experience, guys? Bercerita tentang Masa lalu. Masa Masa lalu. Okay, that's great. So, did you still remember about the pattern of the past tense? Masih ingat rumusnya dari past tense? Did you still remember, guys? Verb 2 ya, bro. Okay, is it true? Please have a look your book. Dibuka bukunya. Okay, day 12. It's about the past experience. When we want to tell about the past experience, okay, we always use the past condition. Yeah, it's maybe past tense, past continuous, or blah, blah, blah. But, okay, the main point, don't forget when you want to talk about the thing, we have to use past tense. And did you still remember how many types of the past tense? Masih ingat? Past tense tema ada berapa jenis teman-teman? Kok diam semuanya terus Kak Anggi ngomong sama siapa teman-teman? Halo? Halo? Halo Bro Anggi. Kenapa kok pada diem semua? Kak Anggi tanya serius nih. Lagi demam. Lagi Batuk demam. pilek, Bro Anggi. Lagi flu. Lagi demam, lagi flu. Iya. Ada yang sakit pusing kepala. Masa Pusing semuanya kepala. flu? Ya udah, lupakan. Semoga diberikan kesehatan semua ya. Amin. Rezekinya dimelimpahkan dan juga Amin. ya kalau pas cerita bagus-bagus gini pada amin-amin waktu ditanya, could you tell us about how many types of the past tense? Do you still remember about the types of the past tense? Yeah, how many? Do you still remember about the pattern of the past tense? Ayo, masih ingat nggak? Dewasa 1, hari ke-12 juga. Lupa atau tidak ingat teman-teman? Halo, teman-teman. Lupa, bro. Oke, udah. Simple past. Menyampaikan yang sudah terjadi di masa lalu. Yeah, is it true, past tense? My question is, could you tell us, did you still remember about the pattern of the past tense? Rumus daripada past tense. Oh, Subjek, verb 2, and objek. object. Okay, how many Object, types of the past tense? Ada berapa tipe? 2. Ada Okay, how many Dua. types of the past Dua. tense? 2. Dua. Okay, ada apa aja? Oh ya. simple past. 2. No, it's focused on the past tense. It's not only the simple past. So what? Or it's mean that simple past itu ada 2. Ada apa aja? Verbal terminal. That's Past great. continuous. Maksudnya Kak Anggi itu biar diskusinya bukan Kak Anggi yang menyajikan. Kita kan kita kan partners ya teman-teman. Jadi ada two-way discussion gitu loh teman-teman. Jadi diem semua kenapa nih kira-kira?
Oke, Oke, is it true? Oke, approximately ada 2 tipe ya teman-teman. Gimana suaranya Kak Anggi menggelegar nggak nih dengan mikrofon barunya teman-teman? Ya. Bagus, Kak. Bagus Bagus ya? sekali, bro. Bagus? Bro, bagus. Bagus ya? Nyanyi, bro. Bagus. Oh, padahal belum dicolok loh ini. Ini nggak dicolok loh teman-teman. Bagus. Suaranya kelihatan. Nggak dicolok loh ya. Oke. Oke, teman-teman. Oke. Yeah, don't forget when we want to tell about the past tense or we use the simple past tense. Yeah, in the previous meeting, it's mean that in the basic one, harinya sama hari ke-12, teman-teman juga membahas about school apa nih? Apa? School dan past tense. School dan past tense kemarin. Di past tense kan ada 2 nih teman-teman. First of all ada verbal sentence, yang kedua ada nominal sentence. Nominal sentence. Okay, did you still remember when we use verbal, when we use nominal sentence? Ayo, give your opinion about it, guys. Ayo. Anggi, Verbal for we use verbal use verbal sentence if we use a verb. If the sentence have a verb, we use a Okay. verbal sentence. Mm-mm. And we use the nominal pattern when we have no verb, with no Oh. verb. Okay, is it true? Oke, perlu diulangi lagi nih materinya teman-teman? Perlu? Perlu. Oke, mungkin ada yang lupa atau kemarin nggak masuk Perlu refresh. past tense ya. Jadi past tense itu, oke, ada banyak fungsi sebenarnya, tapi pada umumnya digunakan untuk menceritakan suatu kejadian yang terjadi di masa lampau. Even sebenarnya fungsinya nggak hanya itu aja. Oke ya, ada banyak fungsi. Oke ya. Tapi pada umumnya kita belajar untuk menyampaikan kejadian di masa lampau. Oke, kayak reguler sesuatu yang terjadi berulang-ulang is like habit di masa lampau itu juga pakai simple past tense juga bisa. Oke ya. Now, it's about the verbal sentence. Ya, yang pertama ada verbal sentence. Ya, the pattern. Oke, tandanya ketika verbal sentence adanya verb, yaitu verb kedua. Untuk yang positif ada subjek verb 2 ed. Untuk yang reguler, kalau nggak reguler berarti tidak beraturan. Seperti yang Kak Anggis pernah sampaikan di hari ke-10 kemarin ya teman-teman. The microphone I taken, shook, shaken. Do you still remember about it? Hello? Yes, bro. Yes. Oke. Kok telat banget ini suaranya Kak Anggi apa telat ya? Oke. And then for the negative sentence ada subject did not verb 1. Kalau interrogatifnya ada did subject verb 1. Kemudian untuk nominal sentence, the nominal sentence itu dia karena tidak mempunyai verb, makanya fungsi verb dijadikan to be. To be-nya ada apa nih teman-teman? Was. Where. Oke, was untuk subjek apa aja teman-teman? Subjek tunggal. Ya, contohnya apa? She, he, it. Okay, is it true? I, she, he, it. Okay. And then kalau were? You, they, we. Okay. They, we. You, they, we. We, they. Sorry. Okay. You, they, we gitu kan? Okay, that's great. And then the time signalnya ada this morning, yesterday, 2 days ago, ila akhiri. Bro, kalau setengah menit yang lalu pakai pas nggak teman-teman? Setengah menit yang lalu.
Pas. Pakai. Setengah detik yang lalu. Yes, pas. Pakai. Pakai pas. Pakai. Berapa detik yang lalu? Pakai. Pakai. Biarpun itu 1/4 apa yang sudah terlalu, berarti dia menunjukkan past tense. Oke ya. Clear ya teman-teman? Clear? Ya. Oke, that's great, interesting. Ada pertanyaan dulu tentang rumusnya di sini? Sebenarnya ini sudah disampaikan di Dewasa 1 kemarin, tapi mungkin teman-teman ada yang lupa. Jadi karena di buku ini diminta untuk jelaskan, jadi Kak Anggi jelaskan secara singkat tadi. Nah, bukunya ada penjelasannya kan? Ini di sini sama kayak gini kan bukunya? Sama kan? Ada. Oke. Ada pertanyaan dulu tentang pattern-nya? Ana itu apa? Oke. Bro. Ana, kalau Ana adalah adjective noun adverb, Kakak. Adjective Oh, I noun see. adverb. How can we membedakan itu antara adjective, noun, and adverb? Oke. Mau Again, nanya, interesting. Ketika belakangnya fully plus each-able antis, dia masuknya adjective. Biasanya yang berakhiran ly dia masuknya adverb. Tapi adverb itu Adverb. terbagi menjadi buahnya. Oke, selebihnya noun. Kalau pengen tahu listnya nanti tak fotokan. Gitu. Ya. I need it. Udah, oke ya. Contohnya Oke. fully plus each-able antis, full, beautiful, colorful. Oke, useful, ada full-fullnya ya. I love you full. That Ada is full-fullnya. Ya, kalau I love you full beda lagi ya. Oke ya. Itu masih adjective adjective. ya. Berhenti. Mm-mm. Singular names sama plural names apa bedanya? Singular names and plural names. Singular berarti orangnya satu, Kakak. Contohnya Kak Talita. Jadi Kak Talita pergi ke pasar kemarin. Berarti gimana ini? Itu pakai verbal. Sis Talita went to market yesterday. Sis Talita di perpustakaan kemarin. Berarti gimana? Sis Talita was in library. Yes, yesterday. Gitu ya. Kalau plural gimana? Kak Talita, contohnya Kak Talita sama adiknya. Kak Talita sama Kak Estri. Kak Talita sama Kak Dio. Bisa dipahami, Kakak? Oke. Clear ya, teman-teman? Halo? Clear. bro? Yes, clear. Yap. Yes, Bro Anggi. Nice. Tadi yang ya bro, siapa tadi? Mau nanya, Yap. contoh dari adjective noun adverb apa ya? Oke, ada banyak sekali Kakak. Contohnya adverb, adjective, and noun. For example ini. Nah, ini ada contoh-contohnya nih, Kakak. Oke. Contoh yang sederhana. Kak Dio. Kak Dio marah kemarin. How to say? Ya. Kak Dio marah kemarin. Bro, dia angry. Last Ayo night. coba. Bro Dion angry. Nah, kalau langsung angry kan itu kan adjektif, nggak boleh. Harus ada verb atau to be. Berarti Bro Dio Was angry. yesterday. Oke? Oke? Oke. Oke. Contoh lagi. Oke. Siapa? Bro Dio ganteng kemarin. Gimana?
Rodeo was handsome yesterday. Yesterday. Okay. You got it, guys? Oke, ya. Terus sekarang contoh yang tadi apa nih? Noun, contohnya noun. Noun atau tempat dulu lah. Adverb place ya. Kita pakai tempat dulu. Oke ya. Saya di yang kedua tuh. Ada apa nih? Saya di mana tuh? At the hospital. Rumah sakit. Bulan kemarin. Bulan lalu. Itu oke. I was At the at hospital hospital last month. last month. Terus nanti ada yang tanya gini nih. Bro, kapan kita menggunakan was were sama kapan kita menggunakan verb? Nah, ini sudah berulang kali Kak Anggi sampaikan. Jadi selama dia mempunyai verb maka nggak usah pakai was were. Oke, teman-teman. Karena ketika mempunyai verb berarti posisinya sebagai verbal Sentence. sentence. Oke ya. Karena berhubung teman-teman ini kelihatannya kok responnya kurang, cuma beberapa yang respon paham, berarti ini kelihatannya ada yang masih gelambiar. Dunia gelambiar masih confused. Ya. Benar. Is it true? Yes, it is true. Karena masih pusing, Masih meraba-raba. masih Takut-takut. meraba. Padahal ini kan nggak meraba-raba lagi. Ini kan sudah disampaikan dulu di basic 1 sudah disampaikan kan sebenarnya. Lupa. Udah lupa. Sudah lupa. Sudah. Oke. Sudah lupa. Ya udah nggak apa-apa. Semoga nanti sama Kak Anggi tinggal ingatnya aja ya, teman-teman. Oke. Maka dari itu Kak Anggi sudah siapkan beberapa contoh kalimat. Jadi teman-teman nanti tinggal merubahnya menjadi positif interrogative. Yang pertama kita mulai nih. Ada apa yang pertama? Kita mulai dari verbal atau nominal dulu teman-teman. Verbal center. Oke. Ketika kelihatannya semangat kayak gini kan Kak Anggi lebih suka nih ya. Sambil Kak Anggi mencoba mikrofon barunya nih ya. Mic baru nih ya. Ya teman-teman. Kita udah dicolok, Bro Angie. Gimana? Udah dicolok. Belum. Biar ini aja, biar keren gitu kan di kamera kayak bawa kayak gini. Jadi nggak pengaruh sih teman-teman. Nah, cuma karena ini baru ketemu gitu kan, Kak Anggi punya sound, ya kan dibelikan sama istrinya Kak Anggi, ya kan. Terus ada mikrofonnya, ada soundnya kecil gitu kan, ya. Rencananya buat nyanyi-nyanyi, ternyata suaranya Kak Anggi fals, jadi nggak pernah tak buat nih. Akhirnya ya buat apa ya? Akhirnya buat kayak gini-gini aja ya. Oke ya, contohnya teman-teman. Number 1 ada I went to Singapore last year. Berarti apa nih teman-teman? Saya pergi ke Singapura Saya tahun pergi ke lalu. Singapura Tahun kemarin. Yang di atas, kalau yang di bawah ini adalah menu untuk hasil dari Google Spreadsheet. Ini bisa dikunci. Oke. Ada yang masih ikut webinar juga kelihatannya kan rasa. Oke ya. I went to Singapore last year. Saya pergi ke Singapura tahun kemarin. Berarti negatifnya gimana teman-teman? I didn't go to I did Singapore last year. Oke. Jadi when I did itu go. adalah bentuk keduanya dari go ya teman-teman. Ketika dia bentuknya negatif, maka I verbnya didn't. kembali ke verb 1. Berarti jadi I I didn't go to Singapore last year. How about the interrogative sentence? Did Bro dulu mau nyanyi, tapi karena suara fals. Mau saya ajarin. Sini. The beautiful light diamond to the sky. To the love so
The beautiful lifetime. Tabita, bocor. Boleh diajarin Kak Anggi. Sarah. Nyanyi Diamond tadi ya. Bagus suaranya. Ya, Sambung. ya udah kapan-kapan nanti waktu hari 15 Kak Zara, oke? Ya, boleh diajarin. Lagi next. Oke, bro. Oke, yops. Oke. Clear ya, teman-teman? Berarti interrogatifnya gimana nih, teman-teman? Tinggal dirubah di depannya. Did you go to the Singapore last year? Nice. Oke. Oke, kemudian nominal sentence ada contohnya. Saya lapar kemarin. Saya lapar kemarin berarti I was hungry. I was hungry yesterday. oke, ada angry, ada Hungry. Hungry. Ya, hungry. Hungry. Oke, berarti negatifnya gimana? Aku nggak lapar kemarin. I was not hungry yesterday. angry. Oke. Kemudian untuk interrogatifnya, Was you hungry oke, yesterday? that's great, interesting. Clear ya, teman-teman? Ada yang ditanyakan dulu? Silakan kalau ada yang tanyakan. Strukturnya. Yang sulit itu yang membedakan antara adjektif, noun dan adverb itu, Bro Anggi, kadang kebalik-balik gitu. Gini, adjective noun adverb ketika dia nggak ada verb langsung jadi aja nominal Kakak. Nggak usah Iya, dibanding-bandingkan adjective adverb tanda-tanda dia itu adalah verb. adjektif, tanda-tanda dia adalah noun, dia adverb gitu. Oke, sebenarnya secara spesifik itu bisa dikatakan teman-teman sering-sering buka kamus. Tetapi Kak Anggi punya rumus ketika belakangnya ada fully plus icelabilolentis berarti dia adjektif. Selain Ya, yang daripada itu itu tolong ITZNV, dicatatin. ketika dia ITZNV dia verb. Ketika dia selain itu dia noun. Ketika belakangnya banyak ly-nya atau ly berarti dia adverb. Ya, Atau mau minta listnya tolong. itu ya? Iya mau itu, Bro Anggi. Heeh. Karena itu Oke. kayak di apa di Wah. tes-tes itu kan banyak membingungkan ini. Oh, kayak di Apakah akademik kayak TOEFL ya ataupun apa gitu ya? TOEFL itu saya sering kejebak di betul. situ. Oke. Kejebak di Jadi situ, Bro. itu gini. Kakak Wiwi ambil kelas TOEFL di speaking partner dah. Ayo, gimana? Ambil kelas TOEFL di kelas speaking partner. Iya, barusan. Oke, oh barusan, iya. Jadi ketika TOEFL itu sebenarnya rumusnya cuma ada 3 yang dipakai di situ. Ya. Karena dia general truth semuanya kan. Dia cuma pakai perfect, past. Ini sebenarnya kuncinya sih. Sebenarnya kalau hafal have has, karena di structure 1 sampai 15 itu adalah conjunction subject verb. Sedangkan 16 sampai 40 dia adalah what choice sama what form. Ya. Subject verb. What choice sama what form. Jadi strukturnya mesti subject verb, adjective ditutup sama noun. Kalau kakak ambil kelas TOEFL di speaking partner pasti sudah dijelasin tuh. Yang ITZNV dan lain sebagainya. Tapi nggak apa-apa nanti Kak Anggi bagikan. Oke, Bro. Thank Okay, you. that's great. Karena kelasnya di speaking partner itu mulai dari awal banget teman-teman. Jadi buat teman-teman yang belajar dari awal itu ya. Nah, makanya kalau di TOEFL sama ataupun akademik profesi itu yang berbeda vocabnya planet semua itu. C2. Iya. Oh, berarti ada 1. kelas untuk TOEFL-nya ya? Apa? Kelas untuk prepare untuk TOEFL ada? Di speaking partner ada. Oh, saya kira untuk tesnya aja. Oh, enggak. Ada kelasnya juga. Ada kelasnya, ada preparation. Silakan hubungin aja Kak Neri. Oke. Boleh request tutor itu.
Kalau mau tutor TOEFL sama Bro Anggi boleh. Oke, tapi kalau Oke, yang Bro, private, thank tapi you. kalau yang enggak Sisneri aja. Biasanya Bro Angga tuh. Nah, kayak gitu. Gitu ya. Oke, ya. Oke, thank Kak you, Wiwi, Bro. oke. Tapi ada tipnya cakep-cakep kok. Ikuti aja kelas preparation-nya miliknya speaking partner. Keren pokoknya. Gitu ya. Oke. Di hari I apa itu, will. bro? Gimana? Di hari apa? Ya kalau kelas preparation itu ya kelasnya Senin sampai Jumat Kakak. Kayak gitu. Oh, Mm-mm. Kalau mau teman-teman daftar berminat, kembali lah ya. kalau teman-teman berminat nanti chat Bro Anggi aja, nanti Kak Anggi sampaikan ke Sisneri buat dikirim ke buat nanti pendaftarannya. Jadi kelasnya beda, bukan kelas di basic. Nah, kayak gitu. Nggak apa-apa. Apakah boleh anak teman-teman basic belajar TOEFL? Boleh aja. Nah, biar mengenal gitu ya. Gitu kira-kira. Oke? That's great, interesting. Oke ya. Oke? Halo? Oke, oke. Ya. Thank Oh, berarti you. Kak Wiwi cuma ambil tesnya aja, Kakak. Nggak ambil Iya, kelasnya. karena yang lewat-lewat iklannya gitu kan. Hmm, Di IG. ambil preparation-nya aja, Kakak. Enak itu. Kalau nggak salah 250.000 deh kelasnya. Sama kayak reguler, kalau nggak salah. Sebulan. Oh, tiap hari juga ya? Ya, tiap hari kelihatannya. Berarti Oh, Angga yang pegang biasanya sama Sis Fitri, kalau nggak salah. Lebih sulit ya, bro? Ya, kalau ya vocabnya vocab planet semua. Nggak vocab-vocab sederhana kayak gini. Nah, kayak gitu. Kira-kira. Kalau one on one kelas ada nggak, bro? Apa? Gimana? One on one private Oh, satu tutor tapi sama satu member. Boleh. Yes. Ada. Oke. Oke. How Bahkan Itu much? kalau lebih satu, mahal ya, bro? ya lebih, ya kayak harga private. Kalau Kak Estri mau silakan chat, nggak apa-apa. Nanti diajarin mulai dari awal preparationnya. Dan boleh request tutor. Untuk TOEFL ataupun kelas private boleh request tutor sesuai dengan permintaan teman-teman. Nah, kayak gitu. For speaking too, for speaking. Not Oh, not only for TOEFL kan? TOEFL itu kan cuma ada 3. Ada listening, structure, sama reading. Kalau teman-teman fokus yang academic purposes ya ambilnya IELTS. Itu ada reading, listening, writing, sama speaking. Kayak gitu. KS3. Tapi kalau KS3 minat di kelas private yang fokus on speaking ada juga. Kayak gitu. Gitu ya. Oke, chat aja Bro Anggi atau Sisneri ya. Oke, nanti kami brosurnya. Thank you, Oke, bro. udah ya teman-teman. Oke ya. Bro, tanya-tanya aja boleh-boleh. Ya, jangan tanya brosur boleh ya. Nanti Kak Anggi sampaikan langsung ke Kak Neri gitu ya. Oke, teman-teman, any question about it? Nggak ada ya? Oke, ya. Please have a look your book. Silakan dibuka bukunya, teman-teman. Oke, there are several vocabularies it's about holiday ya, kelihatannya. Past experience yang paling gampang itu bercerita tentang holiday. Ya, silakan dibuka bukunya. Mulai dari liburan sampai sehari-hari. Ayo, siapa yang mau baca nih? Ayo, kalau nggak ada yang mau baca, kalau nggak ada yang mau baca, terus gimana? Kalau nggak ada yang mau baca gimana nih terus? Oke, Kak Khairul Azhar ini siapa nih? Halo, Kak Khairul Azhar. Halo, bro. Oh, ini. Mau tanya yang kelas private itu ya? Oke. Oke, baik. Nanti Kak Anggi respon setelah kelas ya, Kak Khairul Azhar. Oke. Oke. Itulah ini di Aussie ya, Kakak? Kak Khairul Azhar. Sorry, Di Aussie ya? Aussie ya. Maksudnya? Ya. Di Aussie, di Australia. Your profile picture, bro. Oh, Hah? no. This is in Abu Dhabi. Abu Dhabi, oh Abu Dhabi. Right. Oke. Oke, nanti boleh Kak Anggi akan bagikan nomornya Kak Neri ya, Kakak. Oke. Rencananya mau ambil private apa nih, Kak Khairul? Preparation ya. Oh, TOEFL atau IELTS-nya?
Paling yang IELTS ya. Oh, IELTS-nya. Oke, good. I think. Ya nanti biar langsung dihubungkan sama. Biasanya Iya, ada bro. beberapa tutor, ada Kak Bella dan lain sebagainya pegang IELTS. Kak Dino dan lain sebagainya. Gitu ya, Kak Khairul. Oke, thank you, bro. Oke, thank you so much. Oke. Selanjutnya teman-teman, kita akan lanjutkan di materi selanjutnya. It's about box of vocabularies dari holiday to daily. Holiday to daily. Dari holiday sampai dengan daily. Oke, holiday to daily. Oke. Selanjutnya di sini ada holiday to daily. Oke, ya. Silakan dibuka modulnya teman-teman. Oke, silakan dibuka modulnya dulu. Oke, angkat tangan bisa bantu Kak Anggi, please. Oke, ayo bantu Kak Anggi dong. Oke, I would like to choose brother siapa nih lo? Kok nggak ada yang respon nih? Ayo angkat tangan dong guys. Kak Dio, halo Kak Dio. What the subject of meeting tonight? Past experience day 12 or Oke, day 12. day 12? Yep, About absolutely. past experience, right? Is it true? Okay. Okay, yep. Sis Astrid, yeah, come on. Could you help me, please? Sis Astrid. Let's open Yes, your please. book. Okay, yep. Hmm? Now, Brandy has box of vocabularies. Okay, number 1, liburan. Liburan, how to say liburan? Holiday. Holiday. Akhir loh, ini kalau sudah ditunjuk satu-satunya yang lain ikut-ikut. Akhir pekan. Weekend. Astrid. Weekend. Okay, and then tempat wisata. Tourist attraction. Okay, it's about the tourist attraction. And then pertualangan. Adventure. Perjalanan. Journey. Okay, masa lalu. Past. Okay, masa depan. Future. Masa sekarang. Present. Okay, and then kenangan. Memory. Okay, memory. Okay, that's great. Interesting. Now, Thank you. okay, my sister belum. Okay, yeah. Okay, yeah. Okay. What did you do for the last weekend? What did you do for the last weekend? I was when ya? Yeah, I went. I went to Sentul. Okay, I went to Sentul, and then? Yeah. After that, it's only went to Sentul? I go to mall. Okay, and for then? Saturday night. Okay. So, di situ ketika teman-teman mau pergi ke Sentul, berarti bukan I go to Sentul, tetapi menggunakan when. Nah, karena bentuknya past tense. Nah, dan kalimat past tense itu ditanyakan dengan times, ada tanda tanya did. What did you do for the last weekend? So, last weekend, I went to Sentul. Okay. I spent my time with my family. Okay. Oh, okay. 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 I walked around and then apa lagi? Took shopping. Okay. Ya, Shopping at the mall. Okay, went to mall and took several stuff. Okay, that's great. Sis Astrid, so what stuff did you last buy? The stuff that did you last buy? Last buy? Membeli? Yap, dibeli terakhir. Barang yang dibeli. The thing that you last buy. I last buy. No, berarti I bought kan membeli. I bought. Ya, buy-nya jadi bought. Using verb to? Yes, absolutely. So, the last stuff, okay, that I bought. I bought the shoes. Okay, berarti I bought shoes, apa nih? I bought shoes. Okay. Saya beli sepatu. Kapan? The last buy. Yang terakhir saya beli. Okay. The last week. Okay. The last stuff did I buy? Okay. It's about
Shoes gitu ya. Thank you so Yes. much. The last question, what did you do before the class start? What did you do? I work at the office Okay, work. before Got it. the class start. Okay, till now? And now I just arrived at home Mm-mm. on tadi jam berapa ya? 7:30 lupa saya half 8 ya. Half Okay, 8. now half past. Oh, half past ya. I'm forget. Okay, Half past 8. 8 ya. Okay, 8. Okay, thank you so much. Give applause dulu dong. You're Nice. welcome. Oke, teman-teman kadang kalau ngomong past tense itu agak belibet nggak teman-teman? Karena harus berubah jadi verb 2, mikir dulu gitu nggak? Yes, of course. Iya, I kadang feel ya. confused Ya. between verb 1, verb 2, and verb 3. Jadi Dan solusinya, penambahannya. solusinya gimana nih teman-teman? Teman-teman bisa melihat beberapa contoh ketika ada yang menceritakan tentang teman-teman pernah baca storytelling nggak, teman-teman? Storytelling. Once upon a time there was. Pernah baca storytelling nggak, teman-teman? Yes, but in bahasa. Oke, ya. Nah, habis itu di storytelling itu dia pakai verb 2 semua gitu. Atau teman-teman dulu waktu pernah belajar bahasa Inggris pertama kali, teman-teman pernah dengar cerita ini nggak, teman-teman? Nah, ini juga tentang past tense nih. Makanya sampai sekarang masih tetap ingat. Mungkin yang pernah belajar atau kursus bahasa Inggris pernah tahu namanya buku dari L.G. Alexander. Pernah? Last week I went to the theater. Pernah dengar cerita ini? No. Belum. Never. Pernah tahu buku ini? Belum. No. Ini Yet. buku legend haven't. yang mana dia itu membuat semua tenses menjadi sebuah cerita, teman-teman. Jadi sebuah cerita. Jadi ketika kita bingung menceritakan sesuatu, maka ambil aja cerita di sini. Nah, ini The New Concept English ini. Tapi ini yang versi Amerika ya, teman-teman. Kan ada yang versi apa nih? British yang pakai Cambridge ataupun Oxford dan lain sebagainya ya. Tapi ini ini. Oh, enggak pernah ya. Ya udah enggak tak lanjut kalau enggak pernah. Oke, ya. Mungkin kalau teman-teman bertanya referensinya mungkin ini nih. Ini bagus nih cerita ya. The Practice and apa nih? Progress L.G. Alexander. Terjangkau nggak sampai ratusan ribu. Oke, gitu ya. Oke, now kita lanjutkan lagi teman-teman. Oke, Kak Anggi kasih contoh dulu. Di sini ada contoh cerita yang dia menggunakan verb 2 semuanya. Kan teman-teman tadi bilangnya kesulitan nih buat verb 2 ya. Benar ya? Oke, ya. Oke, ini mau dibuat cerita dulu atau sentennya dulu yang dibuat, teman-teman, mumpung masih ada waktu. Halo? Gimana, bro? Sentennya dulu atau ceritanya dulu? Sentence-nya, bro. Oh, sentennya dulu. Oke. Ini nih. Fill the blank with the past form. Oke, biar teman-teman terbiasa membuat nih. For example, Fiona bla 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 her homework. Kali past. Di situ ada do. Berarti Did. apa nih? Did. Sudah bisa gini kok. The queen bla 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 her anniversary. Celebrate. Jadi apa nih? Celebrated. Celebrated. Okay. And grandma bla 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 bake. Jadi apa nih? Bake it. That's great. We blah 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 some carrots and potatoes. Yes. Eight. Eight. Gak ada it. Gak ada. Ayo. Eaten. Belum. Eight. Hari ke-10 kemarin kan Kak Anggi sudah jelaskan
irregular verb kan, teman-teman? Ya. 8. At. Belum. Irregular verb kemarin sudah kan? Udah. Lah ya, berarti belum diputar ulang kemarin, teman-teman. Belum. Oh ya udahlah, nggak apa-apa ya. Karena sibuk gitu ya, ya udah sejalan-jalannya aja. Marina bla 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 some nice songs. Oke, sing. Sang. Tony ride ya his new motorbike. Right. Road kali ya. Oke, wah Road. ini efeknya lagu irregular verb ya, langsung tahu Tony semuanya. Road. Ya. My parents fly. Flies. Blue. Okay, yeah. And then my boyfriend's blah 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 give. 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 Okay, Give it. Samuel and I blah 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 pass. Past. My neighbor, okay, or my tetanggaku buy. Jadi Bought. both. Okay, both. Okay, that's great. Clear ya, teman-teman? Sudah bisa ya? Insya Allah. Insya Allah. Oke, berarti di sini ada cerita nih. Ceritanya kok yuk pas. Di situ kan tadi ada vocab-vocab tentang holiday. Is it true? Oke ya. Oke, it's tell about your wonderful holiday. Oke, nanti kan teman-teman kalau di buku itu kan diminta untuk menceritakan tentang masa lalunya kan. Nah, teman-teman discuss about member picture or in your phone and bla bla bla. Kemudian di sini ada holiday-nya juga. Jadi buat teman-teman yang nggak ada ide nanti pakai idenya ke Anggi aja. Gitu ya. Oke ya. Tapi kita lanjutkan dulu di sini teman-teman. Oke ya. Come on. Ada yang angkat tangan dulu. Silakan. Siapa hurufnya nih? Kak Zara itu yang nyanyi. Iya Kak Zara, ayo. Zara, Kak Zara. Ayo. Loh, ditunjuk malah nggak mau nih. Ya udah Kak Mala aja. Halo Kak Mala. Halo bro. Melewati, ayo. Melewati. Go through something. Oke, yang terakhir. The last. Awalan. The beginning. The beginning. Oke, and The then buru-buru. In rush. Hilang. Lose. Oke, sehari-hari. Daily. Okay, that's great. Now, my sister, okay, what did you watch for the last time? I have question for you. What different lose and lose? Lose and Lose. L-O-O. And lose. Yes. Karat sama hilang tuh. Karat. Lose. Lost kan? Lost. Yes. Lost kan hilang. Sama tadi. No. Lost. Kan Lost. karat. L-O-S-T. What? Oh, Longgar ya bro. Lose. Oke, ya. Oke, ya. Oke, kita bahas. Ada lose, ada lush, dan lain sebagainya. Oke, kita mulai dari L-O-S-T ya. Lost. Oke, or kalau fanatik simbolnya itu adalah lost. Tulisannya L-O-S-T tapi bacanya lost. Dia masuk adjektif ketika level A1 not knowing where you are and how to get to place. Jadi kayak tersesat. Tersesat, kita nggak tahu di mana tempatnya. Yeah, not knowing where you are and how to get to the place. You got it? L-O-S-T. Or kalau di UK, lost. Or kalau di US, lost. Oke, itu L-O-S-T. Oke. You got it? For example, I got lost in the New York subway system. You look lost? Can I help you? Ada yang hilang tak? Oke.
Tetapi lost pada level B1, it means that if something is lost, no one knowing where is it. Berarti nggak ketemu lagi. Things tend to get lost when you move. You got it, kakak? Got it. Kemudian yang satu lost apa lagi? LOS. LOOS ya. LOOS. Lus atau lus itu. LOOSE. LOOSE mungkin. Kalau LOOS kelihatannya nggak ada deh, teman-teman. LOOSE ya. O-nya 2. Oke, lost. Oke ya. Oke. Oke, LOSE ya. Lose. Berarti oke, kalau like diamond in the sky. Nyanyi lagi. Ya. Zahra. Oke, nanti Kak Anggi minta bantuan Kak Zara nanti, oke. Tapi setiap dimintai, setiap dimintai bantuan sama Kak Anggi nggak mau ini deh. Oke, ya. Oke, iya. Oke, kita ulangi, halo. Kita lanjutkan lagi ya. Boleh? Ya. Boleh teman-teman? Ya, lanjutkan saja, Bro. Oke, teman-teman, Kak Anggi pernah bilang ketika kita menentukan sesuatu kita harus punya guidance, ya. Oke, ya. Kak Anggi akan kasih tunjuk. Ini guidance-nya kita pakai Cambridge ya, yang insya Allah nggak bisa bantah ya. Tadi sesuai ya, not knowing where you are, how to get the place. Pada level A1-nya, A2-nya. Tetapi pada level yang lain dia juga berbeda arti ya. Oke. If the something is lost ya, and no one to know. Kemudian ada apa lagi? LOS lose, berarti lose ya. Lose. Oke, ada lose. Oke. Ketika lose adalah to not longer have something because you don't know where is it. It's not longer have something. Okay, because you don't know. Okay, I have lost my ticket. He almost losing his car key. Berarti to not longer have the something. Okay, or to have something that someone taken away from you. At least 600 staff will lose. Yeah, their jobs in the factory loses. Okay. Kemudian ada tambahan os, ada tambahan o-nya sekarang. Ini kan tadi yang diminta, benar nggak? Oke, ini ada lose. Ya. Lose. Berarti apa nih teman-teman? Not firmly had and in the place. Fastened in place. Those hair is not tied back. Dan lain sebagainya. Okay. Not thick, berarti enggak apa nih? Thick. Fitting. Not expect. Ya. Bisa juga not expect. Tergantung levelnya. Gitu ya. Oke. Tergantung konteks berarti ya. Tergantung konteksnya. Dulu Kak Anggi pernah bilang bahwa setiap kata itu dia punya 6 level kan? Punya 6 level A1, A2, B1, B2, C1, C2. Benar nggak? Kalau mungkin teman-teman pernah ngerjain soal TOEFL ataupun apa itu bahasanya mesti B1, B2. Sama C1, C2. Karena academic purposes. Ataupun di IELTS. Contohnya yang kayak gini, possess. Do you know possess teman-teman? Possess kan artinya kesurupan kan? Benar ya? Itu level A1-nya. Tetapi possess pada level C2 artinya have. Sama kayak apa nih? Dulu Kak Anggi pernah bilang fruit. And then apa nih kemarin?
Stone pernah ya? Kak Anggi pernah bilang, halo teman-teman? Ya. Ya, stone level A1-nya itu buah. Kok buah batu. B2-nya artinya permata. Oh, diamond tadi yang kayak dinyanyikan Kak Zahra. Yang terakhir artinya adalah biji. The heart sit inside of the fruit. For example, is mango stone dan lain sebagainya. Kayak gitu ya. Gitu. Kalau tidak tahu sejarahnya mungkin teman-teman bisa menyebutnya tergantung konteksnya. Kenapa kok tergantung konteksnya? Lah itu sejarahnya dari CIFR tadi. Gitu ya, teman-teman. Oke. Kemudian pertanyaannya, apakah setiap vocab itu dia punya level A1, A2, B1, B2, C1, C2? Apakah punya? Tidak jawabnya, teman-teman. Tergantung yang bikin dari sononya. Contohnya loose, di sini loose ya. Loose ini kan cuma ada level B2, B1 sama C2. Level A-nya nggak ada. Sama kayak fruit. Fruit itu. Fruit, oke. Fruit di sini itu level A1, kemudian level C2 dan level C2 aja. Cuma ada punya dua level. Nah gitu. Gitu ya, teman-teman. Oke. Clear ya? Kok ini Ya, ya aja Mbak tambah ini? Bro Anggi, Apa? could you please share me about the Ana? The Ana. That The Ana. ya, the Ana one. Kawiwi kalau ambil kelas TOEFL-nya kan mesti dapat itu. Belum. Haven't. Oh, belum ambil preparation. Belum, Ya, belum. nanti di share sama Bro Anggi. Ingetin aja di chat ya. Di chat nggak Oh, apa-apa. di chat aja. Oke, Oke, thank ya. you. Nanti insya Allah Kak Anggi bagikan listnya ya. Oke ya. Thanks. Kita lanjutkan lagi teman-teman. Oke. Perbedaan level A, B, C apa Bro? Kak Rara. Oke. Ini jadinya nggak bahas pasten nih. Pasten ada pertanyaan dulu. Teman-teman. Halo? No. Nggak ada ya. Oke. Dulu pernah Kak Anggi singgung. Oh ya Kak Rara basic satunya sama Kak Anggi nggak? Teman-teman. Enggak. Enggak. Oh enggak. Oke. Sama Miss apa? Jadi level A, B, C itu adalah tingkatan. Oh iya Kak, tapi jarang masuk. Nah, itu jarang masuknya itu. Kemarin kan pernah kita singgung bahwa dalam tingkatan berbahasa itu ada tingkatannya ya teman-teman, dari lewatan yang basic, kemudian intermediate, ada province dan lain sebagainya. Semakin tinggi benar nih. Kalau A dia tingkatannya basic, kalau B itu upper sampai intermediate, yang C itu adalah advanced atau proficiency. Oke, kayak gitu Kakak. Dan kebanyakan artikel-artikel itu pakai level B dan C gitu. Gitu ya. Oke. Oke, my brother, my sister. Dan ya. Dan habis loh ini gara-gara bahas ini. Habis nih. Oke. Tapi clear ya teman-teman. Ya, siapa lagi nggak jadi bercerita nih akhirnya? Oke ya, karena waktunya nggak cukup ya. Ada yang angkat tangan lagi dong teman-teman. Oke, ayo. Angkat tangan. Oke, Kak Zara ya, yang tadi nyanyi 3 kali nih. Oke ya, Kak Zara kelihatannya. Oke. Halo Kak Zara. Kak Zara. Halo. Lagi nyanyi kali dia. Oh ya udah. Kak Talita kok ngerti banget sih sama Kak Zara? Temennya ya? Enggak. Oke. Ya udah, ini pertanyaan terakhir dari Kak Hasrul. If I were you, you can explain it. Pernah Kak Anggi jelaskan dulu. Halo Kak Hasrul. Oke. Itu namanya conditional sentence. Kak Hasrul sudah di print apa belum bukunya? Kak Hasrul. Kak Hasrul. Belum. Kak Hasrul.
Aduh. Belum bro lah, itu masalahnya di modul Belum. ada loh, itu hari ke-18. If I were a boy. Nah ini ada. Oke. Itu kalimat pengandaian Kak Azrul. Oke. Pernah tak jelasin juga di basic 1. Oke. Tipenya tipe 2. Oke. Nanti kalau dibahas itu nanti nggak jadinya conditional sentence dong pembahasannya. Oke. Jadi ya udah, ini penutup ya teman-teman. Jadi ada teman-teman kan I sama was ya teman-teman. Kalau I were boleh nggak teman-teman? Nggak boleh. Ya, kalau past tense nggak boleh. Ya. Iya. Tetapi ketika daydreaming, pengandaian, boleh teman-teman. Iya, untuk tiga. Pengandaian itu sesuatu yang tidak terjadi. Nah, untuk tahu lebih jauh pengandaian, tunggu hari ke-18 teman-teman. Di sini ada khusus materi pengandaian. Nah, ini teman-teman. I will Ya, di modulnya get some ya. money. Kak Azrul, untuk pertanyaannya silahkan di print bukunya ya. Dibuka dong audionya. Kak Azrul. Yes. Kak Azrul. bro. Kalau nggak di print loh bukunya. Di print ya. Nah, oke. Atau disimpan bukunya minimal. Oke ya. Oke ya. Kita akan bahas di hari ke-18. Itu ya teman-teman. Thank you so much. Oke. Nggak ada pertanyaan lagi ya. Thank you so much. Thank for joining the class. Sorry, print just numbers mistake. Kalau tanya-tanya kelas TOEFL, IELTS, ataupun tanya-tanya kelas private, chat aja Bro Anggi. Nanti kasih nomornya Kak Neri. Oke, bye-bye. Bye. See you tomorrow.